Karom nili kaching hon nai Karbi anglong rat nilimen mukut kramsa nilining thelo nalitum kadok kavesita me phunlang pusi pini ilitum Chethan nang black magic Aputhak black magic ili Karbi Ban Kelo Kamintor mate Ban Kelo pusame ilitum pudam bangso video long ilitum Chethan nang Kopilo black magic lapenda black magic ahok loma lapenda black magic mundir atum Kopipotsi kirimpon ma lapenda ilitum bangso black magic pen Kosonsi ilitum Chepajok jima lahai kadok aviason ilitum Chethan namna la kadok avialam nili lake internet pe sidi research lo la sidak konane kele damde dokok thaiji nalitum same ke matha jakong do la sinalitum insai pamera nalitum tekpadikna nili lamang so video kasela mathe ilitum akorte rajaningti alang lipen chuning ripono bang so Aputhak thatpon thapu nili jungjung stame mathalo bang so topic ilitum ka Chethan ke Chemum kenang sot athe nili hema ke sar sitame alangli labang so aban bensi alangli bang so pirthi pen alangli chiunang mo to iltum pader dipin pen chengponang nalitum jong si bang so channel subscribe ikelang pulotang te subscribe itha ilitum kaprek ason ilitum Chethan Chemum pon longbomji aprang silitum Chethan nang black magic copy ason la black magic lake isi kaheng no jakong mate kaheng no power aling lampen ilitum maya kilo ban kilo mate Kamintor busame ilitum pudamdam bang akai panhok mate paheng nonang pu asai black magic lake anutin na bang putin si metang pregjam abidi pen si klempon bang so black magic lake Karbi long si klempon shot lapukali bang so pirthi angkang an amuni atum same klempon bang so black magic ki klem lake pregjam abidi pen si klempon lo sita nili karjulong lapende bang pen kaching ki pen karjulong ke lason lo mat phanma ke pasungji alang litum achu mate kaching thang aperi mate adhe tum amek kelang pen an sitami un busipu bon sitame labang so amek kelang ke lake hin sitame chelang ji pusi nili chinida alang litum along amontro dolo lapente ahut pen alang litum marad marenga pi bolidan ki pi mate animal sacrifice pusi English pen polo next question black magic hokma labang so alam nili life experience mate nili tum a family experience teng pen nili jedampo nili po kiso ki pangji loksi nikani si chokai pena an hospital long nili tum chelang namlo ke lunai hospital laga nili tum Guwahati si ponlo bon same hadak stame unidelo lapente mondir along tin stame ke thang nai mondir an nili tum ponlo lapente si same ar kliro bon same labang so aban bang ajakong thiong pone pipone nili tum alangli achithe bang ke nili tum khang kon unidel nili po phan se ka chelang loksi nikani si chokka jone nili tum ehem irit stame kivirlo longli phelang stame avilablo ahem pen stame kiru thu pola sonlo a symptoms mate ang theke klang ke lason lo alang lipok along arlong ason si bahari dotan bon same kemang humi me alamang ke lason lo alang li ache the chewung det pen api labang so arlong abidet alang li apok same thep hak lasinile jungjung ke matha dam ke labang so black magic mate ban kelo Kamintor maya kelo lahai ke ahok lo pusin li chini bon same tum chini pa menang ji scientist atum labang so alamang proof thek thelang lapende ki proof ji ajakong abe lage muni datum a belief chot lapende muni tum aki kroidam chot labang solam ke scientist tum proof long lela ilitum non Chethan nam sinang muni datum kopia thesi maya kelo lo mate ban kelo lo number 1 lake geology bus English pen pulo geology lake bang phan kelang muni mate ining ki sodu mane ke thekeri ilitum theklong lo plotangte keplang ki piteklong lo plotangte halabang so family ning karong men kai ke stame do theklong lo plotangte tena anatum ke aning sodun po labang so aning ke so ajoini si labang so black magic mate labang so aban stame lopo lage number 1 lo lachot kalilang number 2 dolang 2 lage revenge mate alarki hui pena anatum ke pena alam ka chepu pen chebong pasai pasui pen alang litum revenge mate bang so alar ka chi huji aning doko ka joine alang litum alar ka chi huji lake bang so black magic pen si alang litum alar chi hui pompa number 3 nili langnam lo material gained mate pirthe akhi adat kar ie joine pirthe akhi adat kelongji phan mate success kelongji phan alang litum bang so black magic stame alang litum klempon detiti bon same ilitum chinipa menangji labang so asailang open lokke ilitum ekai chingthuri e chingthur de thaji alom so phan ke bon same labang so ka chingthur lake lasting oi mate ajir kiding an ke dode number 4 lake love and relationship komane pin so alu so phan ning dok po hala so pin so alu so ning dok de pulutangte alang litum kipat dok ji abidi labang so bai mate labang so black magic sitame klempon po lasi labang so ning chang ning ke dok long stame labang so black magic stame and pondetiti mate claim pondetiti number 5 lage curiosity and experimentation adhe gatum kachini kangtung bang so jakong ahok kalima kalangma
bangso jakong ko an tema lahai kado ka ve kachini kang tung man alang litum Charlie dun po lapen da Charlie dead up hi alang litum hok pet pen alang tum bangso jakong long eloma long dilang ma alang litum Kachini Ji phan alang litum bangso asai mate bangso black magic semek lemon po laso hud arahi kang duk bang alang litum a victim mate alang litum bangso kisung ben semek ponang ko kitido. Number 6 lage cultural belief adhe gatum ki kroida mate kabisas dam bangso a black magic dong si theklo pulutang te claim lo pulutang te pirthe kiduk kisung pens tame ke jog do ji pusi alang litum mathadam la chota kalilang alang litum akailong ke rap kelong ji phan alang litum bangso sai alang litum claim pon titi. Point number 7 tradition or family legacy mate alang litum a phia phu akai hut labang so asai klempon bom pulutang te alang litum kewang mi a obe mate next generation phan sambe labang so asai paklem ji phan alang litum pipon pon mate alang litum pupo labang so asai ke nang phi nang phu akai hu pen si labang so sai ke klem lasi nang deng nang pu pu alang litum pupon pon si alang litum sambe lason lo labang so asai thek det pen a phi chok ma chok chima jakong doma be ma pu lahai ke Chepachini Ji phan alang litum labang so sai klem pon titi labang so black magic mate labang so Kamintor Maya Kelo Ban Kelo laan chot ajoini si alang litum ki klem pu kali kaprek a reason mate kaprek a the do ta hai ji people si muri da tum bangso black magic mate bangso Ban Kelo bang klem pon ma bon samay ilitum laan le pinia por ilitum Chethan pon chonang ilitum pu thot Charlie dam thu sinang ilitum bangso black magic ilitum ke pholo pu ang thek ku pipi do ta hai ji ilitum ka long chinida mune yakiso long ta hai ji jong hele ilitum se chelang stame mi unide akiso ilitum long ta hai ji lapende manglang no do vet hai ji lapende mek ke jang stame ka siksak do ji matha stame men hotpen productivity do ji ning arong woi stame hotpen men ning tiplut lahai do ta hai ji lapende ajada sai long stame ki claim ji phan ning hang hedet ason do ta hai ji lapende kaphirik ke thirik tap lahai stame do ta hai ji lapende thangala ma besita me ning duk it lasonda dota hai ji lapende theglong pru manghu pru lahai stame dota hai ji lapende lack of concentration mate elitum ke matha ke par sikda ma jakong stame elitum long avidet hai ji lapende ning ke chipia jakong stame elitum long jungchet hai ji elitum ke claim jong hele chipaduk sitame elitum tangka maha a problem mate akisung elitum long dokok hai ji lapende hemisi nikang samsis tame dokok ta haji ka case tame ka chebohong lok ka ching check glock lai ka dokovi ans tame isyang thenglo pusineli chinidam lapende elitum hem innovate do joy hut sitame komane eli pananglang ding namate nampang thek e ason elitum agom ke chelong do ta haji lapente ahut pen elitum nane kang nek ase mate mane kachiru ase elitum arjulong plus tame do ta haji lapende sleep paralysis pusame elitum pulo inang chober pune pine elitum karbi pene pu elitum thurum ne det elitum ebang je paklem ne det lason tame elitum mek jang hur tame do ta haji lapende bang ephan imena ke hang ason charjulong lok sitame do ta haji lapende elitum kebe hut mate ke sang hut mane idung nabi dun tan ason agom chelong do ta haji lakado ko ve alam an lakenili internet panili langsi nang litum panang tham lo lada ke chok chi bangai nang litum munthi pamenon nang litum same ke matha jakong dolo dak ke chok chi do thai ji athe anuti rabang putin si labang so a black magic a putha ke Kachini dam do non elitum Chethan nam sinang lahai jakong lang no pen Kosonsi elitum Chepajok po labang so non elitum ka Chethan ji abidi pen jok vekpo puke elitum jong damun e pons tame elitum ke claim nang ji sa ke lan ben lo elitum jong si Christian lo pulutang te elitum arnam phan elitum kachardom ver nang ji kenang sot lapente honghari lo pulutang te sekar klima mate lahai kaprek ase sitame ke claim nang ji kenang sot English pen spiritual cleansing pusi pudam lo point number 2 like seeking help from healers iltum jong si kamane abang feel abang so hinat ke thek do pulutang te alang litum long si dam si litum arju si alang litum long kerap cho hang nang ko nani thekiri atum ke labang so asai hinat same ke thek pami atum do alang litum long same ke dam ben arju si alang litum advice mate alang litum na ke thana teng si litum same claim panang ko Christian lo pulutang te litum langkang thir sitame do abang so langkang thir kibit pen stame mate karsi pen stame penaan ke labang so alangkang thir pen stame mepon un ladet lapukali elitum kardom mate elitum faith arnapan ke kroy pen stame lahai ke sung an pen stame elitum Chepajok un lepede nalitum jong si hindu pulutang te tabis ken pen stame kijok longpon pusinili longdam lapende nili chini dam lo elitum kaki stame anam amen enver nang ji pusipul lake anutin adhorom tin tum stame labang so arnam amen ken mage henone
nang litum metang arna mamen nang litum chi enwer lo pulo tangte labang so kisung ben sami jokpot un pusin nili research ateng pen nili longdam long ilitum kedo ke thak anstame chere ponangji ilitum meme heno no amunit pen ke ilitum chingki Chethan uite nangji nili jungjung ke matha tengke lapente kenang sodnai lake ilitum ahutur bang ilitum chibi bede nangji lapente ilitum a success ilitum Chethan jam jede nangji lapente osomara tum aketek kere anstame bang man thanjam jede nangji athe komane bang ke lahai alamen same aning nangge sopen alang ilitum kemdat haiji kasi un an ke ilitum chere nangpo athe ilitum chini law prevention is better than cure athe lahai ke sung ilitum jongsi ke pholo pulo tangte Chepajok ji phan ilitum sumkrum puthon nang ilitum ban kachuning ri kangtung ke lalo ilitum pirthi ke dotik lake pregjam akisung angji mon samela kisung aling le ilitum black magic pen lapukali ilitum pregjam asat stame dota haiji athe ilitum chini bangso pirthi lake karjong langno ke dovek Kopipotsi Ban Kelo maya kelo Kamintor det pen le ilitum kisung physically ahot pen ke ilitum methang ke chok che pen same ilitum ponang kok stame dodo lapente isi kachuning ri kangtung mangelalo ilitum thek ponong lo lapente arju ponong lo komane phan ilitum suspect pen alang litum phan ther ha po theng chok po lapente rong pen same ki plungji phan same chingwai po lasi lahai bang ke litum approve long pam me chini pam me pen se litum claim ponang ji athe alang litum metha Karbi thai ji lapente alang litum a hemben dak pen jong si plung lo protang te alang litum konar se jam hila lasi alang litum pen and bang ni thek ponong lo alang litum lahai kisung pen ke Chepajok ji phan ke alang litum dhorom same chelar na kok ti do labang ke hengno pule ke pudam kali bon same alang litum atowar se avitang de lopot alang litum dhorom same chelar na kok ti lapente puthot kadok ko phan ke chunung ri kangtung ke lalo ilitum lahai kamlang no lahai sailang no pen ilitum chepahilo na ilitum thang natta akemia son bangi e lahai asai ilitum ke claim pen ilitum ke papran nun ji ke lilo lake ilitum pa phidun rongpo lapende chini pa menang ji lake arna masai kali lake aisia ke hingno asai pulo tangte lake khia jakong pensi labang so asai sitame ke claim lapende nili chini damlo labang so aban kilo bang sitame jongsi alang li ke claim pon chok chedet pulo tangte labang so aban sitame alang lipan porok ti sitame do pusi nili chini dam lasil an risk ke an ke ilitum kopisiale do hila ilitum pirthe akhe jone lahai asai ke claim ilitum kopisiale do ilitum pirthe ke doji ke lake alom se besi doji lapende lahai asai claim ke det pen sitame ilitum ka prek asai ke claim pen sitame ilitum cholong junlong lapende plang dunlong ilitum a khai ke duk chot kali lahai asai pen ilitum jongsi chipawir bom lang pulutang te ilitum kupisi do hilang utho chuning ri kangtung ke lalo nili labang so video long nang litum manang ke than an lake choklim pukali nalitum inside ha a hok kalima kalang ma chok chema nalitum ingwai pa mele nalitum bang so alam nalitum teng pan igno lapende nalitum han se media cho hanglo labang so video long ke chok chekele le do an same nalitum dia tha lapende puthot kaprega video long litum chetong thunang tome thak me kardom